Тыа сирин олоҕо-дьаһаҕа улуус социальнай-экономическай сайдыыта инники былааннара дойдум кэскилэ биэрии өссө биир оройуон историятын арыйа Чурапчы улууһугар кэллэ. Саха киһитин сиэринэн буоларын курдук биһиги арыылаах алаадьыннан сирбитин-уоппутун аһатабыт. Уонна биһигини күүтэн олорор дьоруойдарбытын кытта көрсүһэ салгыы айанныыбыт. Чурапчы улууһа Дьокуускай кииниттэн улахан ырааҕа суох буолан бу дойдуга үктэммэтэҕим диир сатаммат. Ол эрэн сырыы ахсын улуус дьонугар интэриэс улаатан, ааттаан-суоллаан дьэкэллибит. Оройуон олохтооҕо 20 тыһыынча 718, муниципальнай тэриллиитэ 17, сирин иэнэ 12 600 квадратнай метрэ. Төрүттэммит сыла 1930. Урукку аата Боотурускай уус диэн. Эбэтэр буоллаҕына кини бу Ытык Күөлтэн Амма Эмиһэ Абаҕа бөтүн бүтүннүүтэ киирэр эбит. Бу маннык улахан территориялаах отуттан тахха нэһилиэктээх, отучча тыһыынча киһилээх, үрдээх улахан улуус буолар. Инньэ гынан буоллаҕына урукку нуучча хаһаахтара туох эмэ дьаһал уураах иҥин ылынар буоллахтарына бэрэ Боотурускай улуустар ону сөбүлүүллэр да сөбүлээбэттэр да ылыналлар да ылымматтар дуу диэн бараннар биирдэ дьэ ээ чоччо оннук эбит диэн быһаараллар эбит. Мария Егоровна кэпсээнэ бэрт интэриэһинэй, бүппэт даҕаны. Аа-дьуо Чурапчы түмэлигэр үктэммит киһи туора көтөн ааспат сиригэр тиийэбит. Сэрэйбикки курдук, көһөрүү алдьархайыгар анаммыт тустаах муннук. 39 сыллааҕы Чурапчы оройуонугар 18 тыһыынча киһи баар эбит буоллаҕына, бу 47 сыллаах 8 тыһыынча тахса киһи хаалбыт. Аңара. Ол иһин буланна даже маннык вопрос туруора сылдьыбыт. Бу улууһу баар оҥоробут туһуохту диэн. Бу улууһу вообще кинилэр куруук утууллар, куруук иэдээн көстөллөр, онон биһи вообще кинилэри арааран кэбиһиэҕин диэбиттэр. История кэрдиис кэмэ. Уустук кэмнэри туораан, аас-туор сылларга бэриммэккэ, республика биир бастыҥ уонна таһаарыылаах үлэлээх оройуона буолан турар. Хатаах маны сүүрэн кэлэллэр киһиэхэ. Ону вот иһиттэ куттаналлар дүйэтин ду. Кэлин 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 кэлин. Иннокентий Уйбаанабыс баҕардаҕына кыс ортото да сибиэһэй кус сиир дьоллоох киһи. Аҕыйах сыллааҕыта боруобаҕа диэн кус ииттибит, онтон бэттэх эһэр санаата суох. Идэһэ курдук буолар. Бастаан сүүрбэччэни сүүрбэттэн таханы сиирэтибит. Онто кэнники кыччаан-кыччаан аҕайаан иһэр. Быйыл хайдах буолара биллибэт. Аһаттан да бүтэр бэйэлэрэ сылдьаллар. Ууга ууга киирэллэр күөлгэ иннэ. Ону аһыы кэмнэрин аһас кутуппаттар. Таххан кэлэллэр. Аһан. Дарма дарма. Хайын таһаарарга Таһаарарга маны бу бу кынатын бу түүлэрин кырыйан биһэбин бу бу баар күөх күөхтээх маҥаннаах хаманы харылы кырыйан истэхинэ көппөттөр. Эти өрө тутар саха киһитигэр көрүҥү уларытарга саамай сөптөөх диэн күлэ-үөрэ кэпсиир. Икки улаханнаах, ол эбэтэр ийэ-аҕа оруолун толорор көҕүттэрэ туспа уйалаахтар. Уопсайа бэрт кыра хотон иһигэр сүүрбэччэ кус. Мин бу билигин илиибэр атыыр көҕөнү тутан турабын, ото кини тута өҥүнэн быһаарыахха сөп. Атын киһи илиитигэр кэлэн турар буолан сүрэҕэ барахсан бип-битигирэс, ону ой, аһаан эрэр, аха-аха, аха. Оттон хаһаайынын биллэн турар атыҥыраан турар, ол иһин атын киһи илиититтэн эмиэ аһаабат. Мэ, сиэрэ, тык-тык-тык-тык. Төбөтүнэн тоҕус бу ынахтар бааллар үс түөрт диэххэ наада. Түөрт уонна бу кыра кыралар. Ону таһынан ону таһынан ити кус ииппит иитэбит. Иннокентий Уйбаанабыс төһө да сааһырдар сүөһүтүн тутан олорор, улууска имири эһээччи суоҕун кэриэтэ. Онон бүгүҥҥү күҥҥэ тыа хаһаайыстыбатын биир суолталаах көрүҥэр кини сайдыытыгар оройуон салалтата улахан болҕомтону ууран үлэлиир. Чурапчы улууһуттан республикаҕа даҕаны биллэрбитинэн сүрүн хайысхабыт тыа хаһаайыстыбата. Онон сибээстээх улуус тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыыга улахан бэйэтин болҕомтотун уурар. Манна тиэмэтэ билигин биһи Чурапчы улууһугар 20 900 киһи олорор. Примерно Ол это статистика көрдөрөрүнэн бу быйыл 2010 эртэ 1 январьга сүөһүбүт ахсаана 20 300 буолла. Ол эбэтэр хас биирдии киһи төбөтүгэр биирдии сүөһү тиксэр курдук билиҥҥи туругунан баар. Биһи бюджеттэн улуус бюджетыттан 11 миллион харчыны көрбүппүт эбии. Ити үрдэ улахан сумма бэйэбит кыра дохуоттаах улууска. Онно нэһилиэктэрбит бэйэлэрин утары үбүлээһин уганнар 7 миллион 900 уганнар. Примерно 18 мөлүйүөнтэн тахха холкуобай тыа хаһаайыстыбатын предпринимателлэригэр угуллан, ону хаама үчүгэй диэн нэһилиэктэр баһылыктара бэйэлэрэ көрөн олороннор хайа киһиэхэ хотон тутуу көмөлөһөллөрүн, кимҥэ оборудование ылыытыгар, кимҥэ от охсор мунньар, кимҥэ сүөһү ылыытыгар. Ити үрдээ үчүгэй ньымабытын утары билэһиннээх системаны нэһилиэктэр сөбүлээтилэр. Чурапчы аатырбыт халбаһыыта эдэр, ол эрэн номнуо уопуттаах кыргыттар илиилэриттэн минньигэс бэйэ аһа, бэйэ улууһун таһынан киин куораты кытары хааччыйар. Күҥҥэ вареный халбаһыны 300 киилэни оҥоробут. Полукопчаны халбаһыны эмиэ 300 киилэни оҥоробут. Нэдиэлэҕэ нэдиэлэҕэ үстэ оҥоробут. Төһө Аты манна маҕаһыыннарбыттан маҕаһыыҥҥа төһө түргэнник бүтэринэн куоракка эмиэ ыытабыт. Мин буолан мастер колбасного цеха буолабын. Дьаһайабын үлэһиттэрбин. Уопсайа буоланан ахсай буолан үлэлиибит. Түөрт уол, түөрт кыыс буолан үлэлиибит. Устан алтаҕа да үлэлиибит, 12-ттэн чааска үлэлиибит. Биһиэнэ эбиппит 12-ттэн буолар. Ата элбэх үлэлээх буоллахпытынан үрбэ мүтэ эбиэтэн араас үлэлээбитинэн барабыт. Бу хомус көрдөххө бэрт кыра оборудование, ол эрэн кини күннээҕи оҥорон таһаарар көрдөрүүтэ быдан улахан диэххэ сөп. Ол курдук күҥҥэ манна бу сыаха үс аҥар тыһыынча кэтилиэт оҥоһуллан, бу улуус эрэһигэр буолбакка, кини тас өттүгэр Дьокуускай куоракка тиийэ маҕаһыыннарынан тарҕанар. Бу күннэргэ хаҥа оҥорон оҥорон саҕалаатыбыт. Хаҕалаан дьонно биһирэбиллэрин ылла бу убаһа этиттэн дьөһөгөй диэн хаҥа продукцияны оҥорон таһардыбыт. Үтүн нууччаларга Мираторг дии рекламалыылар дии. Ол курдук биһиги бэйэбит эмиэ бэйэбитигэр бэйэбит убаһабыт этин маннык маннык гынаммыт оҥороммут уже дьоҥҥо таһаардыбыт. Бу уже готовай маны дьон дьон сэргээн маны ыллын даҕаны духовкаҕа угаҕын буһардын сразу сиэн кинема. Маны уже толба приправата таймата барыта бэйэтигэр иһигэр сылдьар. Быйыл 700 ынах 164 убаһа астанан, сүүстэн тахса туонна соҕотуопкаламмыт. Ааспыт сылга кооператив оборудование саҥардыытыгар күүскэ үлэлэстэ. Быйыл бу 17-16 сылга граҥҥа кыттаммыт, Российская Федерация тыата хаһаайыстыбатын граныгар кыттаммыт. Туох баар оборудованиетын уонна бэйэтин реконструкциятын оҥордубут. Билиҥҥи регламеҥҥа эппиэттиир гына. Бу мощноһа күҥҥэ 105 160 поголовьены аҕыс биир сменаҕа өлөрөн таһааран бэлэм этим манан таһаарыахтаахпыт. Онон бу биһиэхэ Чурапчы кооперативка саамай үппүт-аспыт, эппит эргиэригэр саамай наадалаах тыын объекпыт бу убойный пункт буолар. Бу маны хайааҥҥын дьэ амсайан көрө, биһиги аспыт хайдах курдук минньигэһин, Чурапчы оҥорон таһаарбыт продукцията бу бэйэтэ барыта биһи бэйэбит бэйэбит убаһа этэ бэйэбит копченый. Халбаһы буола полукопченый, полукопченый халбаһы буола ынах этиттэн уонна сибиньэ этиттэн оҥоһуллар. Убаһа этиттэн биһиги халбаһы оҥорбоппут. Үксүн полуфабрикат уонна бу эппитим курдук ити дьөһөгөй диэн саҥа аһы аһы астыыбыт. Сарсыардаттан үлэ бөҕөтө буола сылдьабын, онон маннык кыракый амсайыы миэхэ ровно сөп буолла уоннаттан этиэхпин баҕарабын, наһаа минньигэс. Мин универсальный үлэһиппин барытыгар бу сүөһүлэри аһатыы, сааҕы таһаарыы ити механизмын барытын көрөбүн. Онно барыта көмөлүүбүт, бэйэбит хаһыыбыт ити бэһиибит ту скотниктар. Хамнаспыт үчүгэй, ыйа стабильно кэлэр. Ааттаах була, условията ынырык үчүгэй. Һуунаҕын, таранаҕын барыта барыта бэрээдэк була. Туалета гине барыта бар. Билин күннээҕи үппүт биһиэхэ күннэргэ күҥҥэ үс центнер. Оттотунан оттон бу сылга биһи былааммыт диэн 200 тонна үүтү ылыахтаахпыт. Онно биирдии ынахтан 2000 үүт ылыахтаахпыт. Уонна бу 2019 сылга биһиги бу бэйэбит бу ЗБК-быт сүөһүтүн ахсаана элбэтэммит 405 төбө тиийиэхтээхпит. Бу этиллэр баараҕай былаан мээнэҕэ сырдатыллыбата Мындаҕаайы нэһилиэгэр хотон үлэҕэ киириитэ бөһүөлэк инники социальнай-экономическай сайдыытын түстүөхтээх. Кооперация биһи Чурапчы улууһугар 1997 сыллаахха хаалламмыта. Аан бастакынан республикаҕа бу хамсааһын саҕаламмыта. Онон онтон ылта кооперация бутугар үлэлии олорор буоламмыт, ньыматынан үлэлии олорор буоламмыт, итини биһи үрдээн биһириибит. Ол иһин быйыл кооперацияҕа уруккаттан үлэлээбит Мындаҕаайы кооперативы улахан проект оҥороммут, уопсай нэһилиэк бүтүннүүтүн сайдыытыгар проектное управление быһыытынан үлэлэтэр былааннаахпыт. Ыччаттары аҕаламмыт, 10 семьяны көһөрөн аҕаламмыт үлэлэтиэхтээхпит. Зоотехнигынан, операторынан, уопсайа бу сүүрбэттэн тахха үлэ миэстэтэ арыллыахтаах ферма тула. Уонна бородууксуйа биллэн туран 600 тоннаҕа тиийэ туттарыллар үүт эбиллиэхтээх. Баран хыыры түһэн баран уҥа өттүгэр туораарса. Мындаҕай нэһилиэгин баһылыга Илья Николаев бэйэбин кытта араа-бараа саастаах буолан кэпсэтии да бэрт интэриэһинэй буолла. Дэриэбинэ кырата суох 800 олохтоох, бэрт киэҥник тэнийэн олорор. Сатыы киһи кыайбат сырыытын тимир көлө абыраата. Проект бу биһиэхэ үлэҕэ киирдэҕинэ, биһиги холобура тыа хаһаайыстыбатын өттүнэн 35 үлэ миэстэтэ таһаарыахтаахпыт. Сөп, ити аҥардас животноводческий комплекспытыгар бюджеттэн программнай программаларга кыттаммыт, ону таһынан инвестордары буламмыт, бу нэһилиэкпит биһиэнэ хайдан элбэх үлэ миэстэтэ таһаараммыт, ыччаттары олохсутаммыт, өссө нэһилиэнньэбитин элбэтэр торуммут онно кэллэ. Олохтооххо тахсаан элбиэ, да? Да. Оҕо төрөөһүнэ элбиэ. Онуохаттан ону бартан хааччыйарга ти социальнай өттүтүн ылар буоллаха итиннэ туох эмит кыһалҕалар бааллар дуу биитэр бу барыта дьэ бу нэһилиэк бартыгар бэлэм турар дуу билигин? Биллэрин курдук үгүс нэһилиэккэ оскуолалара эргэрбитэ эмиэ баар. Ол курдук биһи оскуолабыт эмиэ хеттон сыллаахха тутуллан үлэҕэ киирбитэ. Үйэ хайдыытынан бу үбү вирус үйэ олорорбут быһыытынан биһиги эмиэ онно оҕо үөрэҕэр үчүгэй үөрэҕи ыларыгар киниэхэ биһиги условия оҥоруохтаахпыт диэн. Дьол көҥүл норуот иһин күүс кыайарынан, сүрэх баҕатынан үөрэнэргэ сайдарга бэлэммит! Үөрэх үрдүккэ кыайыыга дьулуһар девизтэн саҕаланар. Бу Чурапчытааҕы спортивнай оскуола иитиллээччилэрэ. Аҕыйах сыллааҕыта оскуола кыһалҕата быһаарыллан билигин саҥа тутууга үөрэнэллэр. Үөрэх онно спорт, бу тыл ситимнэрэ оскуолаҕа бэрт күүстээх. Республиканскай спортивнай школа күн бүгүн үлэлээн-хамнаан олорор. Ол курдук Саха сирин 29 улууһуттан 405 оҕо кэлэн манна үөрэнэллэр уонна дьарыктаналлар. Уонна интернат условиятыгар 220 оҕо олорор. Итигирдик түмсэммит бары биир дьиэ кэргэн курдук күннэтэ бу оҕону үөрэтэн, үлэлээн-хамнаан олоробут. Интернат оскуолаҕа биһиги киэһээҥҥи ыалдьыттар буоллубут. Билигин бириэмэ сэттэ аҥаар чаас, ол эрэн манна дьарык толору салҕанар. Итиэннэ үлэһиттэр этэллэринэн бүтэһик спортсменнар саалаттан киэһэ 9 чааска тахсан бараллар. Уопсайа 9 көрүҥ аан дойду таһымнаах дуобатчыттар, саахыматчыттар, күүс, кыах, өй. Холонон көрүү санаата миигин эмиэ баһыйда. Гроссмейстер онус кылаас үөрэнээччитин Ксенияны кытары оонньуур буоллум. Хата бэрткэ ирэ-хоро кэпсэттик. Холобурун үөрэнэҕин, он таһынан дьарыктанаҕын, дьэ уопсай төһөтө дьарыктанаҕыный? Күҥҥэ иккитэ дьарыктанабын. 11 аҥартан бииргэ аллы уонна биэстэн сэттэ ааллы. Уопсайынан дьарык төһө сылаалааҕый? Оттон аһаа бастаан кэлэрбэр ыныртык арахатар этим. Оттон билигин иһин өссө Оттон аһаа эмиэ ыарахан диэбит. Уопсайынан уже дуобаччык буолабын диэн билэр этим да? Аһаа, оттон бэйэбин билбаши билиэхпиттэн дуобаттыыбын диэбит курдук. Бу маны дуомата оонньуурга туох нааданый? Оттон эмиир баҕа санаа эмиир дуобакка тоҕо эрэ То баҕарар буллаха дуобаттыгын. Бүгүҥҥү дьарыкпыт Таасайга үлэни дьарыгынан булаан быһыытынан тан арга интенсивнэй оҕо дьарык буолуоҕа. Мен мен бу оскуола 2010 сылаахабын. Ол аата үс сыл дьарыктанадым. Хайда диэн холобур урукката мэйэн тустар буоллаҕын дии. Аха, Оскуола кэлиэххин игин наһаа баҕарар этиҥ да? Аха. Тасы алтаҥарга турабыт. Онтон хэттеттен тухар оскуолаҕа. Онтон аҕастан үөрэнэбит. Төтөрө үөрэнэбит, онтон идэрсинэбит эмиэ. Улуу киһи Коркин хаалларбыт үтүө дьыалата үйэттэн үйэҕэ спортивнай оскуола киэҥ таһаарыылаах үлэтэ урукку билиҥҥи иитиллээччилэринэн өрүү үрдүктүк сыаналанар. Куоҕа эмиэ хамсыыр. Кулгаахтарын барыта хамсыыр. Чурапчы бочуоттаах олохтооҕун Сан Саныч аатын улууска билбэт киһи суох, идэтинэн быраас, сөбүлүүр дьарыгынан таксидермист. Хайатынан да өрүү быыһыыр аналлаах. 2003 сыллаахтан бэйэтин эргэ дьиэтигэр Амарах санаа түмэлин тэрийэн үлэлэтэр. Бу музей манныгыттан сыала оҕо этэ. Маны көрдөрөн дьон оҕолор биэрбит хаччыларын мунньан инбэлииттэргэ биэрэр гына. Ити 2003 сыллаахтан ылы хаҕалаабыппыт. Барыта 230 тыһыынчаны биэрдим. Мунньа сыл айын мунньа мунньа. Дьон кырдьыыта аҕыйах, холобура сылы быһа 10 тыһыынча, 15 тыһыынча генера буолар. Маны ити журналга барыта хуруйан эбит, билетен ийэбит. Инньэнэн атын хаччытын эбэн биэрэбит өссө. Хайтагары арыйда солидный соҕус буолар гына диэн. Сан Саныч эргэ манан эрэ бүппэт аны кини дьиэтин тиэргэнигэр сэрии сылларын байыаннай техникаларын арааһа турар. Эргиэр гына оҥорбуппут. Току кутталла тыаллаахха дьахан эргиэр. Гайката түһэ дылы. Бу Аляска Сибиир хайысханан тилиһийэ көппүт көтөр аалы ылы-чып үтүктэн оҥоруу. Мотуор кэтэртэххэ көтүөн да сөп диэн күлэр. Аны бу тааҥка оҕо аймах эбэһээт ис өттүн сыныйан көрөр идэлээх. Оттон манна дьоннор да идея уган береллер нар. Ону оҥоруох, маны оҥоруох, ону оҥорор диэннэр. Ону мин киргэн киирэн беребин. Оҥорор балыкпыт дидин. Иннер ылбыппыт оҥорбуппут, онно интернетинэн размерын ыламмыт бартан онон материал булбуппут. Ону балыыһа көмөлөспүтэ бу тоһоҕону игин ону ылтаһын атылаһарга игин инньэнэн үчүгэй. Манна балыыһа рабочайдары сүрүннээн үлэлээбиттэрэ. Ону кэлэннэр күн аайы иккилии-үстүү киһи кэлэн үлэлээн. Бэйэм отпуска ылбытым. Отпускабын барытын манна туһаммытым. Весь апрель, половина марта. Вот. Ону барытын расчеттаан барытын бу гусеницаны иһин барыта манна тимиринэн оҥоруох буолбут онон наһыырыкын бу диэн ата кэнники идея мискачи кэр бу барыта шваброга бу маха төгүрүк туох бар швабраны барытын учуровчигин атылан бу швабры. Кабан, барсук, енот, бэдэр бу манна баар кыллары ааҕан сиппэккин, оттон ити этэн аһарбыппыт курдук бу музей үтүө дьыаланы оҥорор үтүө өрүттээх, онон биһиги эмиэ туора турбаппыт, устар бөлөхпүт улуустааҕы инбэлииттэр обществоларыгар көмө буолар туһуттан кыракый сэмэй бэйэбит көмөбүтүн эмиэ биэрэбит. Эдэр кэскиллээх дьоруойбут Данил Данилович уруккута учуутал, билиҥҥитэ предприниматель. Саҥа саҕалаан эрэр дьарыгын үөрэ-көтө, ис дууһатыттан астына кэпсиир. Күн тоҕо хайаатын дьарыктаннын диир буолахата хортуоска биһи улууспутугар сүрдээх наадыйаллар дьоннор. Бу иннинэ буолла оскуолаҕа үлэлии дьоммун эмиэ агро оскуола буолан хортуоска олорбутунан дьарыктанар этибит. Онно киһи ырыынагы үөрэтэн көрбүппүнэн хортуоска үрдээн наадалаах. Холобура, олохтоох хортуоска тохсунньуга, олунньуга хаамай уһаатаҕына оччолорго эрэ тиийэр. Үүнүүбүтүн сүрдүү ыллыбыт, бааһынабыт оттон 120 130 иһин ыллыбыт, сорох эртэн арый кыра иннигинэн ортотунан сүүстүү иһин буолла. Данил элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн аҕата. Эр киһи болоххо бэриллэр соругун толорон уолламмыт дьонун быйыл дьиэлээбит. Бу хаҥа дьиэбитин гэр биһи хас сыл үс сылбытын туттаммыт киирдибитчэ үһүс сылбытыгар үс сылы быһа үлэлээн Ити үчүгэй диэн бэйэбит илиибитинэн атахпытынан диэбиккэ дылы бэйэбит тутан киирдэхпитчэ ол иһин үчүгэй баҕабыллаадьа уонна хайаан даҕаны бу хаҥа дьыл иннинэ ахсынньы 30 күнүгэр көһөн кэлбиппит оруобуна хайаан даҕаны хаҥа ыһылы саҥа дьиэҕэ көссөрдүү оннуттан наһаа үчүгэй олох киэҥ-куоҥ буллаадьа. Куорат холобура наһаа сүүрүү-көтүү барыта ыксал тэтэр. Манна буолар тыа сиригэр үлэҥ-хамнаһын барыта биллэр. Оҕолор оҕолор оскуола таспаккын. Чэ бу кыра кыыһы детсадка дьэбит, ассыырды киһи. Уонна улахаттар оскуола оҕолоруттан бэйэлэрэ сылдьаллар. Сөп уонна сибиэй алгын холобура бу биһи уһаайбыбыт өссө олохтуу быһыар турар. Инньэ үрдээх үчүгэй өрүс үрдүгэр. Уонна туох Оттон хайдах олорорго быдан табыгастаах диэн көрөбүн. Дьэ мин хаамай мактанар уонна өбүлүү программам ИЖС программата. Ити ИЖС программатынан федеральный программа үлэлээбитэр аатта республикаҕа барытыгар сылга олох 400-тэн тахха дьиэ тутуллар диэн буолар. Ону биһи улууска тиксэр квотабытын урукку өттүгэр барытын биирдии нэһилиэккэ биирдии дьиэни биэрэн биэрэр. Эбэтэр үксэ оройуон киинигэр тутуллар эт. Ону буоллаҕына биһи уларыта туппуппут уонна дьиэтэ агрокластер тутулла сирдэригэр кииннээн кимҥэ эрэ түөрт дьиэ, биир сыл Мугудайга даже уон дьиэни биэрбиппит. Бастакы аһаҕалыыр буоланнар. Оттон билигин түөртүү-биэстии дьиэни биэрэммит бөһүөлэктэр аайы түөртүү-биэстии дьиэ сылга тутуллан киирэр. Ол онно уочаратынан Быйыл батахтар эһиил ыланнар оннук барар системалара олохтонно. Ол иһин ити дьиэлэр тутуулары бэрэдэктэнэн үрдэ онно ыччаттар кэлиилэрин барыта учуоттанар. Дьэ бу суолларбыт мөттөхтөр дэриэбинэлэрбитигэр. Если биһиэхэ сыл эргиччи сылдьар дэриэбинэни кытта суоллар бааллар эбитэ буоллар, билигин ыччат дэриэбинэ олохсуйар туох да проблема суох буолуо этэ. Тоҕо диэтэххэ онно билигин оттон более-менее интернет киирэн эрэр, сотовай сибээстэр барыта бааллар. Онон холобур благоустроеннай дьиэҕэ олорор, дохуоттаах, суоллаах, интернеттээх буоллаҕына кини ыччат ол куоракка баран арендалаһан олорорум дуу эбэтэр дэриэбинэҕэ бэйэм бас билэр сирдээх-уоттаах дьиэлээх олорорум дуу диэн эмиэ толкуйдуур. Бу курдук ситиһии туһугар үлэлээн, кыһалҕаҕа суолта ууран улууска үлэ-хамнас күөстүү оргуйар. Айаммыт сыалын ситиһэн, былааммытын толордубут. Көрсөн, салайан, арыаллаан, хоммут өрөөбүт дьоммутугар махтанабыт. Аныгыс көрсүөххэ диэри.